To, tangte pini itum India swadhin kelongcheng arni. Lasi ilitum ta India citizenship apot ilitum ta India along dodunkok apot India along ilitum ta chepaklang nangkok. Lasi ilitum sitame pamelai do nangkok. Ilitum ta dak India sopi nang apot. Lasi ilitum sitame dak branch office along sitame ilitum sitame la India flag abangke pangyar dunlo lapen party a-flag sitame ingthur ponlo. Lahenlo. Ready. Pini ke India angkangpi along pini ke swadhin kelong laso arni apotlo. Lasi dak Langhin constituency Jaipong along tame branch lapen CC ahem along nelitum sitame bangso arni non talonlo, flag sitame national flag ta dolo, party flag ta dolo. Lasi APHLC ta pe apotsi pini laso abang hemprek longlelang sitame laso national flag ketalon nangkok ma abangke lahelo. Athe India angkang swadhin kelong pen ajoksi laso si Songbidhan emethang dolo. Songbidhan along sitame itum Karbi aphan sitame hemprek kelong nangji aron 244 AB pikoklo. Lasi halaso aron itum kelonglok abangke itum aphan ning karonglo. Lasi ilitum arnisi ke laso hemprek kangthim longji athe aron dokok apotsi. Lasi pini nelitum la non national flag abang pangtuichet lapen nelitum party flag abang asap pangdechetlo. Mane halaso pen non nelitum abangke therap ason do, arjap rap asonlo. Lasi India jeto along kedo Songbidhan aron along ateng nelitum sitame mo Sixth Schedule pen ne Karbi aphan ta isi mesen aron pu kacheselam longji aron longpo. Lasi pini itum ning arongsi dak flag kangthurdun lahelo pini. Bihek guruttopurno mane important alam ke lahelo. Itum dak Langhin constituency office along, nat-nate alokot branch office lo. Si pini itum Jaipong along. Pini ke itum detpi Bharat adet swadhin kelong arni lo. Pente Bharat swadhin kelong apotsi laso along Songbidhan along ta itum ta autonomous state laso kelongji apharman sitame hadak ke ketokpi dokoklo. Laso apotsi ilitum ta Bharat swadhin kelong abangke itum aphan ta kacherap thedo, akenangsot thedo apotsi itum pini le ning cheparong nangkok. Athe detpi angkang ta swadhin lapente laso swadhin kelong apotsi ilitum Songbidhan chetok longlo. Halaso Songbidhan along abangke ilitum aphan sitame 244 A laso article ibi ponkoklo. Lasi non ilitum abangke laso aphuthak itum chehangbomlo. Seta kedamtang an abangke itum laso aphuthak keklem atikot longlelang amatsi ilitum chepalong thekthedetlo. Seta non pini itum APHLC pen ilitum nirsip pulote ilitum laso akam choniji. Non sitame Karbi arat do-an sitame majo Karbi ta hemprek nangne pu abang ave. Lapente kar-i asai de. Puvoiphit sitame hirklung kejapon arleng mante aparty avedet. La amatsi phunjin phunjan ason dokoklo. Seta non APHLC pen ningkan 15 angbong thirthip laso kachesongpon kejapon laso dokok apotsi non pejo pejo pen APHLC aparty aphan chinibomlo. Hemprek palongji palongle ta latum aparty chotlo pu alam chinisi nonke itum along monit setame vangbomlo. Pen itum kachesong abangke non abatai le hai un-e puta aru abatai setame itum ke-o-elo. Lapente itum ke laso ke-o-edet apotsi mo ansi itum Hemprek kangthim ta van unji. Lasi laso alam, hirklung alam rat det atum ta kachini apotsi. APHLC aphan ke kadokave ta aning achethe dolo. Te non ilitum flag abang ke itum ingthur-etlo apot, alogote itum party a-flag ta dolo. Lasi ilitum la non abang ke national anthem, jatiyo hongit itum non dunthu nang. गण मन अधिनायक जय जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल जमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगल दायक जय जय हे भारत भाग्य विधाता। जय जय हे, जय जय हे, जय जय हे, जय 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 हे, जय।